Manipur lengang lambi pakthok nang balaw khalakliba khongthang seng miyam gi yaifanabgidamakani adubu khongthang asna lamlai esegi manung chena leiba khul kaya gi lambi gi matai da leizaru ba yum kaya gi mioising leifam leteduna koipai paiduna migi mayumda saidang tuna refugee amagum lehengadawribra haibagi achoba wahang amalakle hauji government asina chathariba lambi pakthok pagi thabak asiga mailenena ngasi nongada awang lekai da mafam aduda leiba mioi kaya na sentuna pawgi mifam ama pangthokre ngasi gi pawgi mifam aduda nongada awang lekai da leiba tara henbagi mioising saruk yakhibaga lodena mafam aduda saruk mifam aduda saruk yakhiba merangthem surjitna phungdokhibada hauzik lariba mafam ase ipa haktaktagi chahi humfutara marifu hena leraklaba mafamni mafam asida leirakhiba mahapu pokpiba mapabungsu leikhidre hauzik mafam asida lariba mioising ase ayambana nomagi aphangba thabak su noduna leijaba mioising ayambare makhoi haibada atopa law ingkhol amata leijade hauzik government asina paikhalakliba lambi pakthokpagi thabak mafam kayada tawba asi yamna phaba khungthangni adubu mafam asida chahi kayagi mamangdagi ipa ipu haktaktagi lejarakpa makhoigi oinadi aduki matik awaba ama mayokna hale hauzik chathariba lambi pakthokpa asida makhoigi oinasu ayatpa lejade adubu hauzik mafam asida lejariba sing makhoigi oiba chaba leifam ama hana government na mafam chaba amada sinbiyu madugi matungda eviction asi tawbiyu maduna trabadi mukhoigi leifam leitabana mafam asida sirabasu sigani hanasu phongdokhe mahakna makhata na phongdokhibada hiramasi matangda marilena Imphal East ke DC dasu aiba cherol thajin khiba laikhre haire mafam sida koina kunda laita dana leijara isi yamdravde eli sahi yankhai khare helap mafam sida leijare adu hantak sarkar gi election asida akhoi lamsingse sokhragadi lawi khiba taragadi akhoi mafam sida natana topa jaga de akhoi gi leifam lejade law lejade hengon machet si khaktang sida koi lejabani aduna mafam ipa hantakta mahak leihidre mafam sida hero yaudri da ima sonbi ma leiri hojik nadan kan leiri aduna yaragadi mafam sidagi akoibu tathokpige hana leiragadi sarkarna akoibu nungsibiduna leifam sabham natragana lampibiduna mateng pangbiyu haina sarkargi maikeida hajeri